Una despiadada banda de forajidos, lideradas por el sanguinario Duncan, se dedica a matar a los indios cortando sus cabelleras para luego venderlas a $1 cada una. El joven Joe es un navajo que busca venganza por el ataque a su pueblo por parte de la banda de Duncan y acabará 1 a 1 con todos ellos. Navajo Joe, conocida también como Joe el Implacable, aunque en un principio se iba a llamar $1 por cabeza, es un spaghetti western hispano-italiano dirigido por Sergio Corbucci y protagonizado principalmente por Burt Reynolds y Aldo Sambrell. Fue rodada en Italia y en varias localizaciones en España, como en Almería, Guadalix o Colmenar Viejo, y en un pequeño set de rodaje que constaba de varias casas y un corral para caballos. Este set fue utilizado en varias películas, como Cara a Cara o Adiós Gringo. En un principio, el director quería que el protagonista fuera Marlon Brando, pero pedía demasiado. Al final consiguió a un desconocido exjugador de fútbol americano y doble de acción. Su experiencia en el género del western se limitaba a pequeñas apariciones en series de televisión. El actor se llamaba Burt Reynolds y parecía que era ideal para el papel de Navajo Joe, debido a su físico y ascendencia cherokee. El actor aceptó esta película porque creía que la iba a dirigir el director italiano Sergio Leone. Quería seguir los pasos de Clint Eastwood en España, donde llegó al estrellato interpretando al hombre sin nombre en la trilogía del dólar. Aunque estaba equivocado, y cuando se enteró de que el director era Sergio Corbucci, intentó dejar la película, pero era demasiado tarde. A sus 30 años el actor estaba en su mejor forma física e hizo todas las escenas por muy peligrosas que fueran, lo que resultó impresionante en la película. Le aplicaron un bronceado extremo, con unos labios pintados de rosado brillante y una peluca negra. Estaba preparado para interpretar a Navajo Joe, aunque llegó a decir que tuvo que llevar una peluca que le hacía parecerse a la actriz Natalie Wood en la película Centauros del Desierto. Con el tiempo, Reynolds comentó que era la peor película que había hecho. El actor español Aldo Sambrell dio vida al malvado y sanguinario Duncan, hijo de un indio y una mujer blanca que odia a las dos razas por igual. Aldo Sambrell fue un actor habitual en el spaghetti western, participando también en la trilogía del dólar. Además, aparecieron otros actores secundarios habituales en el spaghetti western, como Álvaro de Luna, interpretando a un pistolero de la banda de Duncan, o Fernando Rey en el papel de cura. La banda sonora de la película fue compuesta por el maestro Ennio Morricone, aunque salía en los créditos bajo el seudónimo de Leo Nichols, y destaca como una de las 10 mejores partituras del famoso compositor. Además, el director Quentin Tarantino hizo uso de ella en las películas de Kill Bill. Navajo Joe obtuvo fuertes críticas en su momento, y fue debido a la violencia explícita que contenía. La mayoría de los críticos señalaban que los westerns hechos en Europa eran muy sangrientos. Fue prohibida en varios países, y en Reino Unido se cortaron varias escenas, como la paliza que le dan a Joe o el asesinato del malvado Duncan. Y curiosamente, en Japón fue muy popular. Navajo Joe ha quedado como un western con mucha acción de principio a fin y con bastante violencia para la época, originada de una venganza con todos los elementos del spaghetti western.